Ibu
Samparono Leda Uluji Leda Allah Nyonya
La kami Tuhan oleh Bapa karena sampai nyawa masuk alaga tubuh. Anak itulah dia coba nak itulah dia anak tubuh. Itulah masuk nyawa. Itulah di dalam tubuh. Sama dia nyawa. Tak bunuhlah kini alam arwah. Lah sampai nyawa yo dekat tubuh. Lah kami depannya tu. Allah kami tak dekat pada di punggung di dalam abasamu. Oh memang oi malaikat. Nanti tu di dalamnya. Nanti tu di Tuhan kita. Mati okat nyawa kita naik. Ya itu malaikat malaikat lagi dan itu yang bakalan dalam moyo. Ya Allah itu hari tiukan. Ya sama kona lagi satu. Ya itu lagi tubuh di puncak iyo deka balu. Memang ada deka pintu iyo nan ladesano. Parnamu itu orang pula ada pintu iyo kana dena moyo. Di situ di tiukan dekat nyawa iyo katuh lagi tunaku. Nyawa iyo dena yo ditiukan yo kuni masa mato ya itu yo kui mahasia akan iyo bani yo penuh nanti katuh kana kui mahasia itu kui mahasia kui mahasia itulah dia coba nanti tiukan nyawa lagi tunaku supaya nanti yo enak maluncur nyawa yo dekana tubuh gitu ya itu desa yo dekayan di sini ada mana yo basentralnya di sini ada nyawa yo de mana tak majalah yo ajar gitu di bawah nanan de ko jali kan nanan de ko lagu nyago supaya yo enak mana tak nyawa yo lagi itu gitu iyo salamu dalam moyo malaki iyo ajar di Tatu di kunci yo kulima supaya nakiyo kaluayo karano iyo yo nyawa iyo gagaria yo saparono tatu ne akan lagi kunci yo kulima iyo salatu nato setelah di masukan dekatu iyo denane gitu nangko nyawa iyo nakatua iyo kalua yo mangko dikunci ayo kulima iyo sana mato karano iyo lagi dan koma aduh iyo devi ano aduh nanti iyo basura pidi iyo nalla desa itu nanti iyo nalla desa iyo nalla sana mato aduh ya Allah kananna tutura lagi yo ya idola de yo kanan ado de bilan lagi yo di sini yo ada kulima pengunci sebagai guru supaya nyawa yo nama natap iyo akan ladesano nanta dodi biarkan ada kulima ada namoyo nana dodi kuali kulima ilaha resammato namiyo lagi suramikan kulima ilaha renammoyo nanano disuro ramiki kulima Allahu sabato bato itu nanti ulah pangarian dan kami nanti ulah tarimo iyo bayo enaknya nyawa jangan masuk nak yo katisanyo mangko dipati do al-fatihah supaya menatap dalam ajal jiwa nilai bagi tulah de pangadian dan ala de kami dan latarimu iyo ayo lagi jawab tanya masyarakat dengan daku di dalam hati ya laku saja di dalam dalam tetapi yo tanya
siapa katalah tenoni balamu de pulu nante banyaknya Allahu ibadatiya kami nala karimo kami nampe manani dan ayo dan dekan pulu yaitu di matu hamparan dan ada putia di sini nama ayo detampeyo atau di darat turbaida kapuanya lapayo maanayo di sini nalanya manani wajah sama tobato egalah kepala kanani dekan ayo dagalah dekan pulo wajah pejala kanani itu bertemu jalan yode syariat kedua jalan yode tarikat ketiga jalan yode hakikat dan keempat jalan yode ma'rifat itu jalan dengan nabi dalam mengata diri kita nanti bagi jalan yode syariat jalan itu kuasa matu nanti pada jalan tarikat jalan nyawa yode kita nanti pada jalan hakikat jalan hati sama tomato nanti katokan marifat jalan Rosia di boleh gitu oleh pada gitu nampak kajian karena tayo kami dan netarimo keputusan kiwe denyo jalan marifat sama tomato jalan niyo nanti ko jalan karena niyo nalago jago oh siapa ino nantikanano Al-Sudirunan kami jawa sampai joneta nyula de nantimu Keonan masanari iyo de sarabanari iyo de nantlage gitu iyo lasi pujudo mohas iyo ayakan nantikanano memang di sarabanari nama kanayo de sammato yaitu banamo si mujudam iyo akan yo de namoyo arati ujud yo de nyoato amleng kapyo kasamoyo alagosan nanti dalam hati sirekan kami nanade batanyo iyo kando yo lagi elekan danayo de kanamulo tujuan terjadi pada Tuhan doa pada gitu emano lah dengan tujuh hedakan lah dengan pulau pertama demarna mohaya terjadi lagi dan tuang gitu tidak yo itu biode lain sana hayat Allah yo sakinyo hayat Tuhan hayat aku hayat Allah sakinyo Allah hayat ulama Allah iseyo gitu yo dikuyo hayat Tuhan hayat aku hayat Allah sendiri kado warna lagu darat terjadi diuye ulama gitu tidak bakar yo de lain sana de kudarat Allah sendiri kudarat Tuhan kudarat aku kudarat Allah sendiri kudarat Tuhan kudarat aku kudarat Allah sendiri kami warna lagi radat terjadi di ampan itu tidak bakal dayo denari sana dari radat Allah sendiri iradat Tuhan iradat aku iradat Allah yo sendiri kalau iradat aku lama Allah tidak pernah sudah bakal satu penjuru iradat Tuhan iradat aku iradat Allah sendiri mereka hampir bernamu alimu terjadi lagi itu tidak mengetahui dari sana de alimu Allah sendiri ilmu Tuhan ilmu aku ilmu
Allah yo sakinyo ilmu Tuhan dan ilmu aku, ilmu Allah sakinyo Allah ilmu ulama deka Allah iyo putu yo de lagi tu itu nanti yo lade nyobana ilmu nanti yo sama kumatu ilmu yo paryo namo samya tadali tadali mo gitu tidak mana kayo de lain sana desamiun Allah sakinyo tidak yo samya aku samya Tuhan samya aku samya Allah yo sakinyo iyo ke samya Tuhan ke samya aku samya Allah sakinyo kalau samya aku deka Allah la pakai utali mo gitu nanti lade nyo samya iyo nanti sana matu terjadi lagi matu itu tidak kali jodoh sana pasir Allah sakinyo pasir Tuhan pasir aku pasir Allah sakinyo pasir Tuhan pasir aku pasir Allah sakinyo kalau pasir pula mereka Allah tidak mali matu gitu nanti lade nyo pasir iyo nanti sana matu tadari lagi gitu tidak makan toyo lelaki sana dikalam Allah yo sakinyo kalam Tuhan kalau aku kalam yo Allah sakinyo kalam Tuhan kalam aku kalam Allah sakinyo kalau yo pulang ke Allah ilahi suyo lidah gitu nanti lade nyo kalam iyo nanti sana matu aku yo sana di dalam mati aku sanyo di dalam dadu yo kami yo deorai kana tanyo lagi kana gitu bayar lade nyo kontak iyo iyo taman lagi mungkul satu yo na tola tanyo la satu yo puto de jawab yo sana de nyo tanyo la tumune putu ganti jawab nyo malah kali yo ada kita tune sio mereka kami kamu tuh kacuri itu hai aduna minam kaya orang banamu ganti gitu batatu sakati disinan sakati disiko
de yogi ni konanta ni yota ni saju Pada silawat kini nanti kami suronganku di mapurui ikona moyo nani murganda ni tu di musolana di padang mago agini Sabata jodu irama ramina kaneko yona monyo Singku asamona pujo ganyo walau pinonton rasa barako indah sabarako namun di murah di muejo pasangan hati di dalam dado di dalam jodado Silawat perdana ditampik aku di mapuru ikona moyo patah-patah kuno Yogyakarta dunia kini ko iyo Portugal main jadu Spanyol bana lawan Bareno Mungkilah banyak baik kasano Pianan kakadai Karumataku Untuk anak menonton Main bola sahabat katipu Bekai pandai banginya air licin jo tampak deura ala takadia okadina ko protokolo pasangan laki dia di kuno tabare joringan protokolo bagi doju hari kali nan batang kuangkan kok bisa pui kayo diurang mapingan ame panjawan perak panjawan perak ada suatu pakai ogalan badin yang kacau tali kami yang tali jogani kok iya kasih nawar pihakku siang dak sanam malam bajaku duna timarku baru baju dimana kamu kira kurang kumpulan ilmu biar jadi sumando kita Tapi
Hatiku dan jiwa suwati tapi kapan datang pujo jatuh tapi kapan disebut terima kasih untuk di segmen yang baru di Ramadan itu yang sinar berapi. Tadi ada dulu pasan dari panitia kalau hari kabar malam juga. Jadi untuk sementara awal sekali lagi kapiun permintaan dari dia jo orang penonton semua itu kita nanya bakal ni ko tapi sa kitaro ko yung malapit paning sa mata kasi ko kung bakit ka ba senti yo mo ni senti